Kiya, maxal idas ni maxal 5 jiyax ka sayang tminaw, kika pawa balay gisu muda smtrung saw nii smiyan kika saw mgay balay ha. Ida Truku hini sayang. Pusu balay o gisu pkla saw huya msa ka quri saw rudan ta suxan hnigan rudan ga. Ni yasa rudan ta o mgay balay ni, ni ida saw sbilaq balay uri, ni ida niqan ka sniwkan saw huya sa ka saw mdgay qita Utux Tninun o ida niqan ka sniwkan. Ni drudan hini sayang o gisu pkla balay, mgay balay hini sayang o, ini iyah tmay sa siida ka Nihung han o, ni ida niqan ka emptpatas, ni ga miyah smiling drudan ta ga quri saw qita drudan ta niqan ta rudan suxan kiya ha, ni kika patas hiya o, niqan ka na ptasan mgay balay kiya ksun, ni sayang do gisu pkla, manu ka mgay, manu ka balay, ni quri saw mgay balay o, klaun ta kiya kida. Ni aji pdka saw qita qburung, mqaras saw nii qita ana manu knciyan ita sayang kiya o, saw phulan ga. Mgay balay o, aji pdka saw qita saw psapuh drudan kiya o, saw nii ka kari drudan ha. Spoda ta sasang samaw, so ta qmita kana minaw, ga huya msa ka hnciyan kari quri drudan suxan. Kiya, mgay balay ksun ga hana o. Aji ni snduray ka mgay balay nii o. Mani kika duma saw laqi mnbarah sayang do o. Ini dha klai ka manu ksun mgay balay o. Yasa kari sbiyaw ka nii. Manu duma kari dha do snalu de ka saw bukusi msa o. Nii o gaga mqnuqu ka hnu lnnu dha ga. Mgay balay nii o ida pnaah Truku sbiyaw ka saw nii. Nii o mgay balay ksun ka pusu kari nii, nii o mgay ta, teka wada puhuway tnan mhuma ta ni, babaw ta teka mhuma ta ni, tmukuy ta, qmburung, kmtuy. Wada saw nii ka malu balay ka kntuy ka, kntuy ta nhuma nii o, mgay ta qnaras quri utux ka ksun mgay balay o. Yasa Truku nii o, Truku ga, smiyus, ana mkan hapuy o, qmsul uqun ni, suus balay ksun smiyus ka utux, sugan ka Truku ga. Ana kyokay sayang mdka balay, tayta mkan hapuy o, mqaras ta quri Utux Baraw ka mniq uqun na. Duma kari dha do snalu bukusi isa. Nsknuwan ka bukusi. Bukusi, nsnduray ka bukusi o. Kari nii o, nhini ka hnu teka patas. Niyahan teka hnu ga. Ga hini patas teka hnu kari nii ka. Niqan ka Nihung suga do, asi bi iyah mtmay alang Truku ta daya ni, miyah ta ka smiling nuda ta knkla kndsan. 太魯閣族的文化, knkla kndsan Truku manu ho, yahan na matas kana, ga patas nii kana ka ana manu nuda Truku. Manu ga hini ka patas hini o, manu sa ka patas hini. Kari Nihung o, teka 新北 sa. Teka mqaras ta utux, thmuku ta utux rudan. Ini teka kari laqi sayang do, 蘇靈節 msa ha. Kari bi Truku o, ga hini ka patas, mgay balay sun ka 祖靈節. Mgay balay o kari Truku. 祖靈節 o kari teka 國民政府 miyah ka kari, kari pnaah klwaan Isil ga. Biqan ta mqnaras ka utux. Suus balay ni tux msa ka pusu kari niya. Kesun mgay balay. Aji mnaah snduray. Manu ki do kana saw ita Truku. Iya balay qnqui lmnglung. Iya qnqui msa snalu seejiq. Snalu mtabu. Aji snalu mtabu ka nii. Ida kari rudan ta paah sbiyaw. Saw wada srngaw Yudaw sayang ga, kiya ini qnuqu kiya balay ga, qita niqan ka patas nii. Ini iyah ka Nihung na o, jima niqan rngaw rudan daan na qmita alang Truku ka Nihung, hangan na o Sayama Nihung nii ni. Kiya mdaan na qmita hiya, kiya do, aji snguhi laqi quri, mqaras quri Tuxan ga, kika saw nii ka stesan nami. Yami Truku ga, mndha nami kmtuy. Niqan 第一期、第二期. Sayang do, ini qapah da sayang ga. Mpxal na balay muda, teka babaw knciyan rbagan Mpitu idas ka daan nami ka yami. Kiya do, nii ka kyokay o, aji mgay bali nii o.